Moğollarla Haçlılar arasına sıkışıp kalmış tek bir devletimiz vardır. O da Selçuklu Devleti'dir. Kınık beylerinin kurduğu bu devlet hepimizin devletidir. Ne köpek gibi soysuzlar ne de devletimizin düşmanları buna mani olamayacaklardır. Şimdi yol yakınken dönün derim size. Dönün ki devletimiz daim olsun, düşmanlarımız bertaraf olsun. Ertuğrul Bey'i yakalayın. Durun! Ertuğrul Bey sözlerinde haklıdır. Hakkım olan tahttan vazgeçtiğimi bilirsiniz. Artık başınızda bir sultan yoktur. Baskın var! Baskın var! Baskın var! Baskın var! Yiğit! Yiğit! Baskın var! Baskın var! Davranın pusatlara! Yiğit! Hadi! Sana inanmıştık. Seni komutan yapacaktık. Bize ihanet ettin Ertuğrul Bey. Emir Saadet'in askerlerini buraya sen getirdin. Şehzade Ertuğrul'u öldürün. İyi oldu vallahi kardeş. Nice vakittir cenk etmediydik. Neyin var Turgut kardeş? Ne düşünürsün? Beyimizi yalnız bırakmayacaktık. Yanlış yaptık. Peşimden gelmeyin dedi bize. Ne yapaydık? Karşı mı geleydik? Dedim size kardeş. Hadi gidiyoruz. Kısasa kısasa Taşlıoğlu. Kısasa kısas. Dişe diş. Cana can,
kana kan. Gel bakalım. Yüreğine kor mu düştü ha taşlı olan? Geçen sefer pek bir zayıf. Hatununun acısı seni erkek kılmış. Şimdi tam dişime göre olmuş.